Abbiamo fatto la prova, adesso facciamo invece la definitiva. Allora, nella Rally 2 siamo al terzo equipaggio classificato, la coppia Ceraolo-Vizzon. Se la dividono, se la dividono. Eccoli qua. Il secondo posto è per l'equipaggio formato da Ale e Sara. Eccoli qua. E la vittoria va a Zenarola Revelant. Eccoli qua. Brand style. Brand style.